хавхалантарса чӑн-чӑн патриотсем пулма вӗрентекен учительсен коллективне йыхравлатпӑр. Тархасшӑн. Хаклӑ Василий Егорович, сире ҫак учительсен коллективӗ ячӗпе, ҫак пысӑк юбилей ячӗпе саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Тата нумай-нумай ҫул хӑвӑр ҫемйӗрсене савӑнтарса, пире савӑнтарса, Шӑхаль ялне савӑнтарса пурӑнӑр нумай-нумай ҫул. Василий Егорович та ӗнтӗ ку ҫемьене 30 ҫул пӗлет. Может, Раиса Сарпине нумайрах та ӗнтӗ. Ҫак ҫемьене пӗлнӗ май Василий Егоровичӑн ҫак нумай ҫул пурӑнмалли хӑвачӗ, вӑй-хӑвачӗ пирки, нумай пулнӑ пирки тӗлӗнместӗп. Мӗншӗн тесен Ну, ун ҫине пӑхсан, паллах, вӑл сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнать. Вӑл пӗтӗм ял халӑхӗшӗн чӑн-чӑн тӗслӗх. Унтан вара питӗ интереслӗ ҫын. Хӑйӗн валли яланах ӗҫ тупать вӑл. 60 ҫултан иртиччен шкулта ӗҫленӗ. Ӗҫленӗ хушӑра та вӑл предметсем кӑна вӗрентмен вӑл. Вӑл фотографировать тунӑ. Унтан вара ӳкерме лайӑх пӗлнӗ. Халь те ӳкерет-ха вӑл. Унтан вара сӑвӑ ҫырать. Чӑн-чӑн искусство ҫынни. Вӑл ҫав нумай ӗҫе пӗлни, нумай хӑйӗнпе хӑйӗн валли ӗҫ тупни ҫынна хавхалантарать тата нумай, нумай ҫул хушши пурӑнма энерги парать. Эпир тӗрӗссипе каласан, ун фотографисемпе вот Шӑхаль историне пӗлетпӗр. Эп 36-мӗш ҫулхи фотографине пирӗн аку хамӑр касса центральной улица ҫакӑнта пӑхрӑм. Ак вӑл хӑйсен умӗнчен ӳкернӗ шӑп кӑна ак площадь курӑнать, аккунти площадь. Унта питӗ илемлӗ чиркӳ курӑнать, ял ҫыннисем. Василий Егорович, ҫак ял историйӗшӗн пирӗн хамӑр ҫемье архивӗнче те темиҫе ӳкерчӗк, сӑн ӳкерчӗк ҫам пеккисем. Ҫавӑншӑн питӗ тавтапуҫ. Василий Егорович, пирӗн пурнӑҫ, хамӑр пурнӑҫ кӑна мар вӗт-ха, ачасен пурнӑҫ, мӑнуксен. Пирӗн Шӑхаль халӑхне, Шӑхаль ялне, Чӑваш Республикине те, тӗнчене паллӑ сӑвӑҫсем ӳстернӗ Сарпи, Альбина Юрату. Ну, вӗсем кӑна мар, маншӑн ку хаклӑ ҫемье. Эп вӗсен кӗҫӗн ывӑлне Сашӑна вӗрентнӗ, ман вӑл пӗрремӗш вӗренекен. Вӑл ыттисем пек ҫав пек искусство ҫынни мар, технарь настоящий. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ҫитмӗлмӗш, 70 вӗсем вӗренсе тухрӗҫ ӗнтӗ, 80-мӗш ҫулта вӗренсе тухнӑ вӗсем. Ленинграда тӑр пӗччен кайса Никам та леҫсе яман вӗсене. Вот ҫавӑн пек питӗ, хальхи пек каласан, престижный военный училище пӗтерчӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлет. Халь паянхи кун курсан та эп ӑна хамӑр касра пулнӑ май ялан курап. Чӑн-чӑн ҫын, вот питӗ ҫамрӑк курӑнать вӑл, халӗ, халь ӗнтӗ вӑл та ӗнтӗ аванах возрастра ӗнтӗ, но питӗ лайӑх пурӑнать, лайӑх ӗҫлет. Пирӗн хамӑрӑн пурнӑҫ лайӑххи вӑл. Ачасенче, ачасем, мӑнуксем лайӑх пурӑнас пулсан, эпир ӗнтӗ хамӑр пурнӑҫри тивӗҫе пурнӑҫлани пулать. Василий Егорович, эсир пирӗн Шӑхаль халӑхӗшӗн питӗ пысӑк пример. Тата сире питӗ нумай ҫулсем пурӑнма, сирӗн ачӑрсене, мӑнукӑрсене тата нумай ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Чей ӗҫме юратнипе, йӳҫҫине юратманнипе нумай-нумай ҫул пурӑнать. Халь ӗнтӗ пурте Василий Егорович патне пырсан чейсӗр нумай пурӑнӑр пурте. Сирӗнсӗр. Ман атте паян 95 ҫул тултарать. Тӗлӗнсе каймалла. 95 ҫула ҫитсе паянхи кун вӑл сӑвӑ ҫырать, Хыпар хаҫата вулать, Хыпар хаҫата материалсем ҫырать. Нӑрваш Шӑхаль ҫинчен мӗн чухлӗ ырӑ, лайӑх сӑмахсем пӗтӗм тӗнчене вӑл каланӑ. Атте пур, эп хама 60 ҫула ҫывхартӑм вӗт-ха хам та, ача пек туям ун ҫумӗнче, хӳтлӗх пуррипе. Эпӗ тӑватӑ ҫул ӗнтӗ. Пенсире кӑҫал 5 ҫулта пулать. Пурпӗрех ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесен аттере пулнӑ хӑват манра, ҫав хӑват пур. Эп Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш историпе культурине, чӑваш чӗлхине тата литературине вырӑсла вӗрентетӗп. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эп ӗҫлекен факультетра, искусство факультетӗнче пӗтӗм тӗнчере пухӑнаҫҫӗ талантлӑ ачасем, ҫамрӑксем, студентсем музыкӑна Турӑ панӑ хӑватпа вӗренме пултаракансем. Эпӗ сӑмах май ҫакна каласа хӑварасшӑн. Эпӗ шкулта нумай каланӑ. Аслисен хӑлхине тен кӗмен те. Пӗлетӗр, халӗ вӗренме питӗ йывӑр, укҫа парса вӗренмелле. Ҫавӑн пек пурнӑҫ туса хучӗҫ. Университетра пӗртен-пӗр пархатарлӑ факультет укҫасӑр вӗренмелли искусство факультечӗ. Турӑ панӑ талант пулсан музыка таланчӗ. Укҫасӑр вӗренме, стипенди илме, ӗҫленӗ вӗреннӗ вӑхӑтрах тата ӗҫлесе шалу илме общежитире пурӑнма май пур. Чӑваш патшалӑх университечӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗпе хисепленсе тӑрать. Морис Николаевич Яклашкин сире пурне те салам каласа ячӗ. Ыранах паян вырӑн пур, пӗрле ларса хӑвӑрӑн пултарулӑха малалла вӗренес текенсем аталантарма пултаратӑр. Чи-чи чаплӑ факультет тесе шутлатӑп. Опера артисчӗсене вӗрентеҫҫӗ. Эстрада юррисене, халӑх юррисене юрлама вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех дирижер пулма, композитор пулма вӗрентеҫҫӗ. Тӗнчере мӗнле музыка инструменчӗ пур, ҫав инструментсемпе вӗренме май пур. Ҫак пӗр студенткӑна пурте килӗшнӗччӗ. Пурне те илсе килме май ҫук. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн илсе килсе кӑтартӑпӑр. Хӑвӑр та пырса паллашма пултаратӑр. Маттуртан маттур студентка Аня Горинова паян пирӗн патӑрта хӑнара. Вӑл дирижера вӗренет, сӑвӑсем те ҫырать, хӑех юрӑсем кӗвӗлет, юрлать. Питӗ тӑрӑшса ҫак кунсенче кӗнеке тухиччен корректурине вулама пулӑш-ха тесе эп ӑна тӑхтав вӑхӑтӗнче сӗнтӗм те вӑл хӑй валли виҫ-тӑват сӑввине ҫырса илнӗ. Тепӗр кун пычӗ те пианино умне ларчӗ те юрласа кӑтартать. Манӑн чӗре питӗ-питӗ хавхаланса кайрӗ. Сире те вӑл сӑвӑсем, юрӑсем килӗшессе эпӗ шанатӑп. Халь хыттӑн, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Василий Беловокай сӑмахӗсемпе ҫырнӑ юрӑсем вырӑсла эпӗ куҫарнӑ.